Arestado ang tulong-tulak subuot nin iligal na droga sa pigkasang operasyon sa barangay Mahabaligaw City, alas 3:10 kasudmang hapon Hulyo 28. Binisto ang tulong sospek na sarong 46 anyos na lalaki, residente ka nasambit na lugar, asin pigtutukdong drug den maintainer, asin ang kaibanan kaini na sarong 43 anyos na lalaki asin 50 anyos na lalaki. Basado sa impormasyon, 2 bulan ng pigbabantayan kan otoridad ang hiro kan drug den maintainer na kuminagat man subuot sa ikinasang buy-bust operation kan PIDEA Albay Provincial Office, PIDEA Legazpi City Office, as in Ligao City Drug Enforcement Unit. Kung sa inapabakalan ka inin illegal na droga ang nagserbing pusher buyer na nauli man sa pagkakadakop sa duwa pang drug violators na naaktuhan na nagagamit nin shabu. So nagduman sa undercover agent sa harong kainin suspitsado, and then nagbakal siya, matrayon po siyang nagbakal, and at the same time, ang pagbakal niya duman si Shabu, igwama na duwang persona na para bakal man na nagagamit duman sa harong. Kaya tinuluyan tayo iwan ito sabi ko ka subago, nagresulta na ini kang pag-dismantle pa ulit isarong drug den. Na-recover sa posisyon kan mga suspitsado ang 13 pidaso nin heat-sealed transparent plastic sachets, laog ang pigtutubod ang shabu na nasa 15 gramo o 82,500 pesos ang street value. Ginamit na buy-bust money, iba pang drug paraphernalia asin 39 pidaso nin tunay na 500 peso bill na ginamit man na budel money. At i-encourage tayo na mga nagagamit o padagos na nagagamit ng shabu or ano pa man na illegal na droga, na punduhunan nila yan. Siyempre may pagpabakal. Kasi kung pekuan nila titabang, yaon ng sa indang mga local government units para tinatabangan both sa rehab intervention and reformatory intervention. So, ang gobyerno dahil nagkukulang, ang gobyerno terminyaon para magtabang, galing malikay kita sa gabos na ipinagbabawal na droga. So, ang kaipuan lang talaga, magbago sila. Sa presente, nasa custodial facility na kan PIDEA Regional Office Bicol ang tulong akusado para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Gonzales.